Хурлӑхлӑ хыпар, паллӑ фольклорист, текстолог, сӑвӑҫ, куҫаруҫӑ Геннадий Юмарт пиртен ӗмӗрлӗхе уйрӑлса кайрӗ. Геннадий Федорович 82-мӗш ҫулта пыратчӗ. Геннадий Юмарт Красноармейски районӗнчи Кайри Карӑк ялӗнче 1938 ҫулхи ҫу уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче ҫуралнӑ. Чӑваш патшалӑх педагогика институтне пӗтернӗ хыҫҫӑн Самар тӑрӑхӗнче шкул ачисене вӗрентнӗ. Унтан Чӑваш кӗнеке издательствинче гуманитари ӑслӑхӗсен институтӗнче ӗҫленӗ. Литературӑпа сӑмахлӑха тишкерсе вӑл алла яхӑн ӑслӑлӑх тӗпчевӗ пичетленӗ. Константин Ивановӑн, Гаврил Кореньковӑн, Ҫеҫпӗл Мишшин, Илле Тӑхтин, Митта Ваҫлейӗн пултарулӑх еткерне унран тӗплӗрех пӗлекен те ҫук-и тен. Икӗ кӗнекерен тӑракан революцичченхи чӑваш литератури кӑларӑмра та Геннадий Юмартӑн тӳпи пысӑк. Ултӑ томлӑ чӑваш фольклорӗн пуххине хатӗрлеме хутшӑннӑшӑн 1988 ҫулта вӑл Чӑваш Республикин патшалӑх премине тивӗҫнӗ. Хӑйӗн сӑвӑ-поэмисем те халӑх сӑмахлӑхне ҫывӑххипе палӑрса тӑраҫҫӗ. Архив питӗ пуян. Мӗн кӑна ҫук, мӗн кӑна ҫук. Вара эпӗ ӗнтӗ хама панӑ томпа кӑна мар, хама панӑ темӑпа кӑна мар, ытти материалсемпе те интересленсе кӗрсе карӑм. Литературӑпа та, историпе те, йӑла-йӗркесемпе те. Вот ҫав япаласем те интересленсе ӗмӗр иртсе карӗ, халӗ мана ҫавсем питӗ пулӑшрӗҫ. Хам халӑх 2000 ҫулхи историне тӗрлӗ енчен ҫырса кӑтартма йӑла-йӗрке енчен те унта, ӑс-хакӑлӗ енчен те, ытти паттӑрсем, хула, авалхи хуласем ҫинчен, паттӑрсем ҫинчен ҫырма питӗ пулӑшрӗ. Ӗҫчен те типтерлӗ пулнӑ Геннадий Юмарт чӗрӗк ӗмӗре яхӑн куҫӗ курманни йывӑрлатнӑ пулин те Элпи хӗрӗ ҫывӑх ҫыннисем пулӑшнипе литературӑна тӗпчеме пӑрахмарӗ. Ҫине тӑрса, тӑван сӑмахлӑх умӗнчи парӑма туйса чирпе ватлӑха парӑнмасӑр тӑрӑшатчӗ. Юлашки вӑхӑтра Константин Иванов пултарулӑхне халалланӑ тӗпчев статйисен пуххине вулакан патне ҫитерме ӗмӗтленетчӗ. Вӑл пуҫланӑ ӗҫ вӗренекенӗсемшӗн те юлчӗ. Чӑвашӑн аваллӑхне питӗ тарӑннӑн, вӑйлӑн, витӗррӗн курса хаклама, пахалама пӗлекен хӳхӗм поэт. Унсӑр пуҫне паянхи пурнӑҫа та вӑл хӑйне евӗрлӗ питӗ сӑнлама пултарать, чӑвашӑн пуласлӑхне те курса тӑрать. Ҫавӑ виҫӗ енлӗ пӗрлӗхе аваллӑх паянхи кун пуласлӑх Геннадий Юмартӑн пултарулӑхне питӗ вӑйлӑн пӗрлештерсе тӑрса пирӗн тӑван литературӑшӑн, илемлӗ литературӑшӑн чӑн-чӑн илемлӗ пуянлӑх туса хураҫҫӗ. Геннадий Юмарт урӑхларахчӗ пӑртак. Унӑн пӑртак урӑхларах. Вӑл политика сӗмне кӗрсе каясшӑн марччӗ, чунра пуррине каласшӑнччӗ. Шанчӑк хаҫатра тухнӑ сӗм-тӗттӗм, тӗксӗм хура каҫӗ, ҫынсен сӑн-пичӗ тӗксӗмех текен сӑввине тиркесе мӗнле халӑх, совет халӑхӗ ун пек тӗксӗм мар, Шупашкар пирӗн пек тӗксӗм хула мар тесе туртсантарӗҫ. Пӑхма лӑпкӑ ҫын кӑна. Ашалта вулкан пек вӗресе тӑрать. Вӑл эп шутлап ӑна вӑл пирӗн чӑваш литературоведенинче пӗртен-пӗр чӑнласа текстолог. Геннадий Юмарта чӑн ҫӗре ӑсатма пырас текенсене пӗлме. Сывпуллашу паян республика больницин моргӗнче 11 сехетре пулӗ.